Bonjour mes amis, bienvenue dans notre chaîne Éco-Comptabilité. On va voir aujourd'hui comment on peut faire la comptabilisation ديال واحد dossier import. يعني أنا ملي كندير l'importation ديال واحد la matière première ou bien واحد la marchandise. Comment pourrais-je faire la comptabilisation ديال هذوك les factures اللي كيجيوني. Alors parmi les documents اللي تيكونوا في le dossier import عندنا les factures de fournisseurs يعني اللي كيجيوني مع الفورنيسور étranger. عندي la DUM يعني هي la déclaration unique des marchandises. عندي l'engagement d'importation يعني الالتزام ديال l'importation و ديال الاستيراد. وعندي les factures des autres prestataires بحال les factures ديال transitaires ou bien ديال transport. أول حاجة la comptabilisation des factures d'importation se fait en plusieurs écritures. Tout d'abord كنكونتابيليزي la facture de fournisseur étranger. يعني ديك الفورنيسور الإترونجي كيصيفط ليا واحد لا فاكتور في واحد لا دات دوني. أنا كنشدها كندير ليها لا comptabilisation en monnaie nationale. يعني خصني نحترم les principes comptables en monnaie nationale وكنضربها في لو طو. كناخد لو موني en devise وكنضربو في لو طو ديال le change de la dîme. Donc أنا كنكونتابيليزي لا فاكتور selon le cours ديال هذاك لو jour ديال لا فاكتور. وفي لا فان ديال لاني كندير لا ريغولاريزاسيون ديالي. يعني كنشوف واش انني ربحت في هذيك لاشا اللي شريت مع هذاك الفورنيسور او بيان خسرت. دونك à la fin d'année toujours il faut faire ce qu'on appelle la régularisation باش نشوف واش غادي يكون عندي واحد الكان او بيان واحد البيرت غير دو شونج او بيان بير دو شونج. دونك اول حاجه كيف قلنا كنديروا لا كونتابيليزاسيون ديال لا فاكتور دو فورنيسور. Je débite le poste 6111 ou bien 6611 pardon, je débite le poste 611 et je crédite le compte fournisseur 4411. Deuxième écriture هو أنني كندير ندوز لا شارج ديال لي فري دو دوان. دونك هادوك لي فري دو دوان اللي كنخلص لا دوان كندوزهم في لو بوست 611 ياك. جو دوا tout d'abord déduire la TVA sur importation اللي كتكون في هذيك الورقة ديال لي ديال لا دوان. يعني كتكون واحد TVA que je dois la déduire et je crédite le compte 5141 fournisseur pardon banque ou bien 4458 droit de douane. يعني واحد l'impôt اللي خصني نخلصو les frais les ce qu'on appelle les douanes. يعني خاص نخلص لهم واحد les frais. يعني سوا كنخلص par banque سوا كنكريديتي هاد le compte اللي هو 4458 et après ملي كنبغي نخلص je le débite et je crédite le compte 5141. Troisième opération il y a l'opération ديال le transit et les autres frais. يعني les autres frais à part les frais de douane et à part la facture. أول حاجة عندي le transit. عندي le transport اللي غيجيب ليا la marchandise من le port حتى la société. عندي sur ce qu'on appelle sur starry. يعني le sur starry يعني أنا par exemple كان عليا نجيب لا مارشانديز اليوم ولكن أنا دازت عليا سيمانة عاد باش نمشي نجبتها. يعني أنا خاصني نخلص واحد البيناليتي على هذاك الغوطار. يعني تعطلت باش خديت لا مارشانديز ديالي. يعني كل نهار كنتعطل عليه راه كنخلص عليه واحد الدائرة. عندي لاسيرونس. دونك أنا أي حاجة جاتني دي فاكتور باغاي كوم ديال الترانزيت ديال الترونسبور ديال سور ستاري اي ديال لاسيرونس كندوزها في لا شارج. Et je débite classe 3 يعني TVA. je dois déduire la TVA. هنا je dois faire attention la TVA علاش حيت هنا في الترونسبور لا TVA راه هي 14%. En revanche je crédite fournisseur ou bien la banque. يعني أنا اللي خلصت par chèque pardon راه غادي نكريديتي la banque 5141 كانت à crédit. alors je crédite le compte fournisseur 4411.